Hello guys, hari kaham jotono na haino hailam soga ani channel जों boro thanglai tong norok nai tong di ge je saimai rok ka batini saimanai ani video nai ka hingke je first ni simi lajra ani video nai nai rok ka ba saimanana जों boro thangai tong no ka hingke na gai जों tini hingke sini bari o phaimani mikheteng sarmani ada achai ka hini nai na phaimani I ko achai tongkha nuhur si tongkha norok bo nugui tongkha na hingke nai nai gana busuk achai kha iko nai nai dolo mulai buthu buthu achai tongbai kha moso rok doniya rok achai tongbai kha segun bulai rok kolai tongbai kha iko nai di hingke morok bo nol na nangnai tui rok bo lunai tini hingke logi o bo sai masa phainani tongo bo phaiya ko जों sokbai kha hingke जों swkang lu soknai norok nai tong di iko bo lui tongo tabu kha hingke lumang lumang lengsuka koni khain lulai mani cherai bo sokpai kha bono saika o mani cherai no kisa phai nung bo help khaipai di hine hingke bo haile phaijajak cherai rok bo srango hingke rekai maro laikha tei tangkhaina ba tui manthokya asuk kotorma jaga no siri kanai nai di dolok जों tui lumang mogo dam rok achai tongbai kha oro teibo kaina tongkhu tomato rok lubia rok hingke oro to tabo bakhor mulai hingke moso sarka achai tongbai kha iko hingke norok no tak phunukgan do iko moso hingke mo haike iko mo je nungmano abo khe moso iko nai di dolok mo khai doctor ajase mo kuno kam bo chukya haino achai mani se hingke tabo hingke जों tui rok tikisa lulai gana dolok hingke जों tui lulai thanglai sinai tabo khai जों thanglai sinai tui rok lubai kha ulo lusinai se wasibai lui mali bisima rok sao iko जों lama sokpai tongpaikha bridge o bui mai rama rok nailai tonglaikha kisa bo thagoi tongkhu bwla bui bo sairik ung tongphan ralai tongkhu hingke जों kisa bo thagoi tonglaikha जों tamno mama hin salai no bujimai ang tongkhana dolok hingke जों baso je tui lunai cherai bo tam kalai hin salai tongmani buikhe mai se ralai tongkha dolok chini khe mai se muiya kho iko baksa rabai se tongkha biango ongko jak kisil jak boroi bwthai thaimani boroi bwthai ang bisimo chayabli mono borok masano sal thangkha dolo tabo khe जों nogo thanglai sinai hingke nogo thangoi mala lai sinai borok malai no hingke ganti nogo mamui songtutui mala laisiwano hingke songma nogo malai jao kha dolok iko mikheteng rajak songnani nai tongjao kha angle sanja wngkha bwla hingke iko lubia no songnai hingke lubia no khai tini khaisinai lengsuka ayang o tui rok lui phaimani khe tongo hingke iko moso phegoi rinai berema rinai piyaj rinai amchukan song sinai hingke iko boksa rika berema rok piyaj rok riwui mono suklugui rinai tabo kathi bai koloi rinai tola o hingka hingke doti doti no 100 nungo haita saka o hingke to fatsa 100 nunglak sakani ros tola asuk fatsa thanglak haida tola ni ros hingke to phainai aboni bagoi suklugui rinai suklugui yakonoi kholobui risa naita munui tongra thun wngoi hingke yang tei kaisa boksajak tongo ani mui igili mani dolok puila no ang phaikha hingke no swnambui se rok igili khai iko phirogui paikha waisa belai no lengkha aro mikhetongo se tui rok rwkaui lui phaimani bwla hingke toisa rok swnambui iknani hingke belai kheno lengo hingke tofano khaikha hingke aboni bagui no puila ang video swnamaliya lengmani bagui hingke tabuk se ma swnamsio hingke ani lubia khulogui naigana iko muna sinai tongkha motamuti dati no munu haya de lubia rok to doti no thuklubui rikha hingke munu khulugui songkha hingke ta tikisa muna tongkho teisa kholobri gana hingke ani abo tabisa phirogna nangsinai waisa to phirogui paikha
tola khamui de tongkha jani hingkai naitongdi phirogui paikha iko munui tongkha dolo hingkai tabuk hingkai chwng kari laisinai iko kari kha nainaikhai motor mani swtui blai bo rijak tai swtui kwthang bo rawui rijak piyas bo thaitam rikha hingkai moso phekok rikha amsungno berma rikha amsungno hingkai nainaikhai dolo chanani motor wngui tongkha tabuk khe chwng mai chalai sinai tabuk hingkai dohor 9ta time bajiui tongkha hingkai chwng mai chalaiui thulai sinai belai kheno lebu lengkha hingkai jotono hor kaham chwng mai chalai gana khana malai lainai. Hello guys, haino hai lamsogo ani video iko chwng boro thanani bagui ongkhalaijak ready ongjak nainaikradi oro nukhai norok sido sini mo jaga hingkai salia norokno sainai sidi comment rok khlaiui chwng boro thangui tongtabo iko raio kalai tonglaio pal khai iko naidi chini logi kwbangma borok tongo kok salai thanglai tongo jani jani kahani haise CNG gari ni bagui chini CNG pai thangkha pai tongkha ta pai sugyako hingkha rokma bwthak laikha hingkai kaisa nogo hapna hwnui ang swkang hapna naimani khoroksa borok habui thangha chini dolno hingkhe ang khoro naisingma tongkha hingkha video swnam tongkha nog uklogo hingkai baksa ayang bwskang digi nangno phunukhan do iko nainai ai nog boro thana naitong sala mutaiyo boro thana ba gasu naitok ka tiar khalaijak sabai gare oh okay ana matalang ni nora baksa kumuni gari i auto rokno CNG dai tongmani bagui chin gari khai ko oro sibo thangma tongsio chini uklogo bo line dom laijak hingkai bati tam khai tongna bahaya da dolo video swnamlai tonglai jani jani hingkai onek ma bwthaka oro baksa baksa jani jani bwsa samlailai tonglaikha hingkai baksa ba kwai chalaio baksa ba bwsan bagui tiffin pailaio hingkai angkai tam khainai ba angkhe video swnam tongkha hingkai tabkhai ang aro phaikha chin gari CNG dabai khabo hingkai tak thanglai sinai hingkai iko dolo chwng mela sokpaikha chwngkhai buj rok siri paikha norokno video swnamnai kwrwini bagui phunukmaliya oro se phaiui prosad rok pailai se buj riui paikha prosad khai kaisa dukano dai rikha hingkha kisa berai gana hinui himlai tonglaimani hingkai je mansa phunuk gana hinui video swnamani dolo hingkai baksa video delete wngthangkha ang norokno phunuk simaliya tabukhe mai chana bagui haplaikha kaisa hotel o obo iko chini dolni no bini dara songklai sini laijak hingkai bukhango bo mai che tui nungui phaima ba okhuika hingkai chalai paigana mai chai paikha tabukhe beralai gana kisa naitongdi aswk to kaham kai no video si phunukmaliya tangai hingkai ani video delete wngui thangkha je kaham kaham video tongmani no hingkai tophano je mansa phunukna bagui try khaika haita. Oro joto dukano mano dolok naigari nungjaknai sorbot rok bo tongo chajaknai biryani rok nini kwbangma mano chamung rok tei khela thwngjaknai bo kwbangma tongo ang joto phunukliya hingkai lichum bo joto mano tei karai rok bo mano oro belai kheno tongthok jaga waisipani sokpaiya tini pha sokpaimani belai kheno tongthokjak oro sokpaiui puila habui phaibro kaito belai kheno chaljaka belai kheno kuna wngjakha oro sokpaikha hingkai belai kheno tongthok tei naithotok borok bo kwbangma iko borok khela mwthunglai tonglaio chwngkhai beralai simino tonglaisio